ketiga. Orang ketiga. Tadi sih ditarik, padahal tong di. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan.